hoolikodu kord, kõik need reeglid. Mis nende viga on see, et nad on kõik negatiivses vormis. Ja sellises käsklikus keelas vormis. Lähed ujulas on keelatud. Kui üritatakse rääkida positiivselt. Ja mina räägin teile 3 asjast. Kui te suudate neid 3 jälgida, siis arvatavasti elate väga kaua ja väga õnnelikult. Et esimene on see, et mõelge sellele, millal te olete kõik abitud. Siis, kui te olete üksi. Järelikult, kui te lähete jahile, kalale, metsa, randa, võtta sõber kaasa. Ärge öelge, ära mine üksi. See on halb, see kõlab halvasti kohe. Võtta sõber kaasa. Nii, ma võtan selle pikapatsi tüdruku kaasa, läheme Stroomi randa, paneme oma asjad selle liiva peale, lähen ujuma, poide taha romantikat tegema, tulen tagasi, kui suur on tõenäoliselt meie asjad alles. Jah, et siis peaks jääma ka keegi kaldale, kes jälgib meid vee sees, kui abi kutsub abi ja aitab meid, kui vaja on ja on seltskonnas palju lõbusam. Eesti nali on siis selline, et vähemalt 4 inimest ja kaine auto. Tegelikult keegi ei hoia teie sõpra veest eemal, kui ta purjus on. Mis Eesti fenomen on selline, et kui me õpetame selles, et ära lase purjus sõpra vette, kui nüüd tuleb seltskond purjus inimesi vee äärde, siis mis hakkab toimuma tegelikult? Hakatakse leidma seda lollakat, kes vette läheks, hakatakse äsitama, kuule mine, jumal lahe, pane peakat, jumal läheb. See loll lähebki, kuna sõbrad tahavad, on jumal kõva mees. On ise hästi palju üritustel, suvepäevadel käin vetelpääst. See vend ei tahagi võib-olla minna, aga just, et seda emotsioon. Action. Nüüd on Eesti mees on suht mökku, kus ma tahan öelda. Ise olen ka nagu Eesti mees on suht mökku. Meil on 2 vaenlast. Naised ja viin. Lõvig on serv. Üks on see, et üks sõber mul käis hüppas tõrvandi tornist alla, kuna seltskonnas olid naised ja naise ütles, meil hüppas ei olegi mingi mees. Ma küsin ta käest, et kas nendest naistest keegi oleks veel lilli noonud, kus oleks ratastool ennast hüpanud vaidesse. Et Eesti mees on selline, kes jeputab ja teine, kui ta muidugi viina sööb, siis ta läheb ju lõvis kätte ära. Et paljud asjad ongi, need 2 asjad kokku langevad. Siis järgmine on see, et koht, kuhu te lähete, ükskõik kuhu te lähete, tutvuge selle olukorraga enne. Põhiline, kui te lähete vee äärde, siis oleks see, kus ka teevad teised inimesed. Kõige parem, kui tuleb seda rannavalvega. Nüüd rannavalvega on niimoodi, et rannavalve üritab teile midagi näidata. Esiteks poi, mis on vees. Ja kui te hakkate mõtlema, et see poi on see, et ma ei tohi sealt kaugele minna, siis üle raske on elada. Kui teil punane tuli tuleb ees valgusvooli, mõtled, kurat jopud ei lase mul sõita, üle raske on elada niimoodi. Positiivselt mõelda. Aga see poi on lihtsalt selline, mis tähistab selle suplusakvatooriumi ja ta näitab seda, et see ala on kontrollitud ja tähistatud, et siin alas viibides te olete nagu turvalises kohas. Teoreetselt peaks olema selline, et vetelpääsed tahaksid öelda, et kui tulete selles alas, me saame teid aidata õige aeg. Nende poidel on 2 reeglit. Kas 1,70 m sügavus või kaugus kaldas Venemaal oli 150 meetrit, praegu pannakse midagi 300 peale. Minu soovitus, kui te lähete kuskil suure ajaliselt tegema, on selline, mõelge, kui kiiresti te jõuate poini ja tagasi. Variant on, mida lapsed ei taha üldse teha tänapäeval ja ka talvel ei kanta, on siis müts. Ehk siis müts pähe. Kujutage ette, et teie aju on nagu kapsakas supipotti ja supipott on lükatud mikrouuni. Sama efekt toimub teie ajuga päikese käes. Ehk siis aju võtab, või päike võtab läbi aju, selle 2 millise ajukoore päris hästi. Ja vedel, ei jooda vedelikku, müts ei ole peas ja lapsed tõmblevad maast reeglina. Ja müts võiks olla selline puuvillane, saab märjaks teha, panna pähe ja jahutada siis ennast selle mütsiga. Ja võiks olla äärtega. Nokamüts on väga hea, aga kael ja kõrvad jäävad kaitseta. Selline müts. Näitab seda, ei luba, ei keela, ei käse. See roheline lipp näitab lihtsalt olukorda vees. Veetemperatuur on vähemalt 18 kraadi ja muid ohtusid ei ole. 18 kraadi. Kuradi külm. On külm. Miks pannakse roheline lipp 18 kraadi? Talvel jääl on +4. Tegelikult on selline, et kuskil lastekaitseseadus on kirjas, et selle 18 kraadi juures võib lapsi tähendab ujutada. Järelikult, kui lapsi tohib seaduse järgi, siis võib ju kõik tegelikult. Ja tegelikult see märk on rohkem laste vanematele või need, kes tulevad lastega randa või sellised, kes ei tunne ennast hästi, kehvad ujujad. Roheline lipp järelikult see on ka siis nende kõige väiksemate jaoks on siis turvaline. Ei ole suuri laineid, ei ole muid asju. Kollane lipp, see hoiatab. Lapse vanemale oleks nagu lamp põlema, kes tuleb väikse lapsega. Midagi on nüüd kohast ära, ta juba hoiatab, ohtlik. Punane lipp, suplerstingud on eluohtlikud. See, et nüüd Pärnu rannas on vesi 12 kraadi või Koplis näiteks kuskil Kopli rannas ja te olete talisuppleja, siis milline oleks normaalne käitumine? Teie kui talisuppleja, te lähete vetelpäästet juurde, küsite, mille pärast on täna punane lipp? Ütleb, näed, vesi on nii küll. Ütleb, mina olen talisuppleja, ma tahaks täna suplema minna teie alasse ja on ilusti kontrollitud siin. Nüüd, kui vetelpääsed on normaalsed inimesed samamoodi, kuidas see peaks välja nägema? Ütleks, et oodake natuke, me paneme ka lihtsalt selline paadi vette. Kui sinuga midagi poidaga juhtub, me ei ole talisuplejad. See oleks nagu selline viisakas suhtlemine, kuidas peaks see välja nägema.
ohud, millega pannakse punane lipp üles, on siis selline väike. Väike on nüüd selline, et isegi veterinaariste koolist lõpetades ära, kuna 3 aastat tagasi seal Vahemere ääres üks veterinaariste instruktor sai väike seal surma. Tuuker on vees, tuuker teeb tööd. Selles ei maksa siis hakata kala püüdma. Et see vend, kelle te välja tõmbate, arvatavasti ei ole väga õnnelik, et see varustus on väga kallis, mille te võite ära lõhkuda. Et sukeldamine on keeruline, raske töö, las nad teevad oma tööd. Samas on nad kindlasti hea nõuga näitama oma asju ja seletama, miks nad seda teevad, mille vahet tekib. Mida te saate teha on see, et praegu teie viga on see, et teil on pead püsti. Toetage oma pea eesoleva pinna peale. Juba selle vee kõik ära, et tuleb kauste. Hästi meeldab, käed lähevad teise vesti vahelt läbi. Ja.